Reajente no tubu atu hasai raan kompletu iha Sentru Saúde Formosa, liu ona prazu no alegadamente reajente ida falsu. Durante fulan lima ona, Sentru Saúde Formosa labele halo teste ba pasiente sira-nia raan, tanba reajente balun no tubu atu hasai raan kompletu liu ona prazu. Aleinde ne'e, iha reajente ida ho marka diferente, hodi halo mákina Celldyne labele funsiona. Mákina la avaria, iha reajente ne'e mak iha ida mak iha problema, maibé tanba de'it reajente iha problema para atu dehan ami la hala'o servisu la iha, ami hala'o nafatin servisu hanesan baibain. Pasiente sira ne'ebé mai, karik doutór sira hakarak dehan tenke hasai raan, hasai, ami hasai nafatin, maibé ami liga ba iha klínika Vera Cruz, hodi detekta raan, no mós ba ospitál hodi detekta raan. Ne'e mak hodi doutór sira foin hodi halo diagnóstiku bazeadu ba raan ne'ebé iha. Iha ha'u mai ne'e ne'e, komesa tiha ona ha'u mai bulan Juli, ne'e ne'e be reajente ida be expire ne'e iha ona. Reajente expire la signifika expire hotu. Maibé nia iha ne'ebá ne'e mákina ne'e presiza reajente ne'e iha oin haat. Ne'ebé salah satu ida mak la iha, entaun sira seluk ne'ebé la expire iha pengaruh hotu. Tanba tergantung dari mákina ne'e. Mákina ne'e kuandu la simu, memang labele duni. Ne'ebé kle'an liután, nanti ba iha ami-nia tékniku laboratóriu mak esplika klaru liu, reajente ne'ebé mak expire, ne'ebé mak di'ak hela, ninia la expire ne'ebé mai maka beda warna. Tékniku analista laboratóriu Sentru Saúde Formosa hateten, reajente ne'ebé Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku kompra ne'e alegadamente falsu, tanba prova husi kór ne'ebé diferente, no la iha naran husi nasaun ne'ebé prodús. Kona-ba mákina Celldyne durante iha fulan lima nia laran ami la uza, tanba ho razaun be iha reajente naran cleanser ne'e mak expire. Expire, antes ne'e expire, depois iha segundu, ami husu iha Laboratóriu Nasionál atu fó fila fali kona-ba reajente para ami atu uza. Maibé iha ne'e reajente ne'ebé nia data expire ne'e 2025, maibé ami uza la di'ak ida. Ne'ebé durante ne'e ami la uza ida, ami rai de'it to'o agora. Iha ne'e reajente primeiru mak naran quality control. Iha ne'e quality control ne'e iha tolu, iha ida-ne'e iha ne'e matan tubu ida, matan ida mutin ne'e, ida-ne'e low, ida-ne'e normál, no ida-ne'e high. Se kuandu ida-ne'e mak la iha mós, mákina la funsaun ne'e. Ita atu kontrola ema nia moras ne'e la di'ak. Iha ne'e expire tiha ona. Nia data expire mak iha tanggal 8 bulan 11, 2024. Iha fulan kotuk ne'e expire tiha ona. Nia segundu mak cleanser. Cleanser mak ohin esplika tiha ona. Antes ida-ne'e mak asli. Ida asli mak ne'e. Ida falsu mak ne'e. Ne'e falsu ne'e tanba ninia be kór de'it la hanesan. Depois iha ne'e ida foun ne'e, ami scan ba mákina, mákina la simu ida. Ne'ebé iha ne'e, kuandu asli entaun nia prodús husi ne'ebé, ami hatene, maibé iha reajente ida foun ne'e, nia prodús husi nasaun ne'ebé la iha ida. Ne'ebé ema ida-ne'ebá bagian ida-ne'e tenke verifika fila fali kona-ba reajente sira-ne'e. Tanba ami mós rekursu dala ruma la to'o, ami halai bá mai. Lori raan bá. Depois mákina iha mós nia funsaun la iha. Ne'ebé ami hakarak hato'o tenke lori mai tanba tempu agora udan ne'e pasiente semakin barak. Moras dengue. Ida-ne'e ba raan kompletu nian, teste ba raan kompletu nian. Durante ne'e, Sentru Saúde Formosa halo proposta hato'o ona ba INFPM, maibé fulan lima ona seidauk iha resposta, nune'e reajente hirak-ne'e la uza, no balun mós besik atu liu ona prazu. Ho situasaun ne'e, jornalista GMN tenta halo konfirmasaun ho Diretór Aprovizionamentu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku no Diretór Nasionál Laboratóriu, maibé duun malu no la fó komentáriu, tanba konsidera informasaun ne'e la loos, tanba seidauk simu karta reklamasaun. Daudaun ne'e Sentru Saúde Formosa hasai pasiente sira-nia raan hodi lori ba halo teste iha Hospital Nasionál no Sentru Saúde Vera Cruz. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.